munhu wo tlangela emitini ya vanhu a ndzi n'wi lavi xona i tlangela mutini wihi mzali ya ta mi byela malume mavuti nhompfu ta mina se ni sungula ku hlohlonya leswaku na ku huma ntongolo a va ku nyiki fole mzali leri dzaka rona dange malume mangwena Rickson a nga ta ni endlela mina leswi a endlela ku n'wina i nga n'wi rhuma a nga swi tivi leswaku mun'wanani wa yena hayi mara Rickson n'we milunghe ngopfu mi nga ku mova hosi yeso yaloye xithlanyi xa miti ya vanhu i tiva ta Rickson a tshika ku tiva ta yena yaloye n'wamarhwale ndzawini maseve njhakanjhako mi byi bile mhayi byi ni tlhava na tinhompfu na ha ri le kule leyi futhi hi mbafi mana wa n'wina ahe mase n'wamarhwale muhukwa kwini mi ngo lo kululuka na tinyuku mpundzu wo tala exi a ndzi ku ndzi ringeta ku cela murhi wu ya tiyisa kereke ya luya wa kereke yo rila loyi hi loko ndzi ku ndza ha ku celeni ntongola wa wanuna wa mbirhi mana wa n'wina vo ta va ni khondile mina no ndzi tshama ndzi vonisa no ri tla vete hi vona va nga khoma mali he mina tsutsuma kasi ku na swigevenga tiko leri ka mase n'wamarhwale tiko ri file n'wino hi ri timbyana ti humile ku na lava nga nyikiwa swibyarhani swa timali phela buncere ya ka mikhombeni yi nge pfuriwi ku laveka mavele ya mukhegula ku laveka nhloko ya mukhalabya ku laveka swirho leswikulu swa nhonyani na mufana hi ri herile xi na va kwala mutiko leri va kona vanhu lava nga teka mali hala a mi va voni va mbayimbayi na va khuluma mi vona va ha dzaha tibulara masiku lawa a ni va dzaha tisigareti tiburuku leti a ta swi qivi ma ha ti vona hi herini tiko leri hi yaloye n'wamarhwale maseve ni kombela leswaku mi lomba swikarhi swinharhu hanyela sorry mahungu wona mi hitise wona mani n'wamarhwale na n'wina na makasela hi nge pfuki ni mi nyikini byala mi timbabva a mi hakeli xi i vula mina mbabva ka njhakanjhaka a wu tivi ku swa rhuketela a nga ku hembeli nyama yavo ku za i tshwa xikandza a wu fela mitonga ematendeni ndzi ta vona loko nyamatani ya wena yi ta xaviwa hi munhu hi yaloye n'wamarhwale u ya ku onheteleni hi ya ku pfuvapfuveni n'wamarhwale swi lo yini mani wa tsona swi lo yini mani n'warhwale yo ni le ku nhlateni ndzi huma le ka njhakanjhaka leyi i tenyenu a ni tela byala to kuma phakati ku fele makondlo ku fele mikolombyani byala bya kona tivi ra tivi a ri byi lava nga na mali va ya tlangi yona mi hi pfuneni mhani wa tsolo a hi ta fambi ya tlangi mali ya hina a hi yende ka viyaya hayi ni famba na mali wena mbayimbayi na wena khuluma ni titwe khale ta n'wina va ri mi teke mali ya swidyarhani ndzi twe hi njhakanjhaka leswaku mi famba mi dlaya vanhu mi ta pfula bunjana mara mi nga vuli ku mi twe hi mina hi yaloye n'wamarhwale wa rhwala wa chulula mulwetani mulwisi mu nga wa chuta na mavoko ka mhani n'wamarhwale mhani wa tsolo swi lo yini ke ndzi vuyele ku khuzeni ka ntsatsa wale ka nga ha ri kona xi se ri va ri dye ni mukhegula wa xikwembu ka n'wina na hala aha ayoketi ka mhani wa tsolo mhani n'wamarhwale mi ri mukhegula wo taniya a ya ku mhana keti swi yo yini na hala tlhela ka ra nghena kereke hala a ri mukhegula kwihi a ngo lo khegula nhloko leswi va fane va tiko leri a vo ngo to sala va rila hikuva va kume driving school ya vona kereke leyi vulavulaka hi yona hambi xexa xa mfundhisi wa kona leswi xi nga va heta hinkwavo hi phela hinkwavo va jefro mhani wa tsolo hatisali mi famba hina mi nga ta hi famba mi hi tivisa ta n'wina tikona hi yaloye n'wamarhwale wa mikhegula hi yaloye mhani wa tsolo wa mikhegula
fikile mkhalabye wa mina bahlangi swa mina ikona ke va kona buti Daniele vhiki leri nga hela a ti ngo rara n'wana a mama hi tsheve loko a ro ku humena hinkwavo le xawela ku huma na ve le midolense ve le thembisa vona hi vuli a ku tele ku yo mphamphampha a muti wa n'wina xi a ko va na ntlangu wa yini ka mhani Margaret xi kasi mi zangi mi byeriwa nchumu hala a ku ri na ku ambarisana ringi na mhani ntsongo na nuna wa n'wina Daniel xi loyini ka mhani Margaret ka mhani ntsongo wa le kwihi mina ndzi nga n'wi tiveka mhani Margaret va kutani ka mhani Margaret va nga na vana vambirhi va Matisi a mi n'wi ta patroni n'wina patroni huma ka Makoxa yo mino yo mantivi nchumu yaloye N'wamarhwale wa Xivuya u ta huma hi le Alexander sorry sesi mina ni Max ndzi huma eBush ndzi lava tsaka ni Chavalala mina ndzi Margaret kwala ka Thoma mara ndzi tshama ngopfu Alexander xi mina petrol yo wa yona buti ni suka Bush leyi ni ta mi ta za mi bala mi tela tsakani tsakani nga tsamile i famba na tilori ku ya Zimbabwe ku ya Mozambique areti sweswi hi ngo twa ku ya humesa tiri kumbe i kona a hi ta famba mina ku tsuselela yena hala mi ta hlupheka vavanuna ka ha ri mputi ri tshika vanhu vanene hi yalo